Үтүө күнүнэн Анна. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтиибитин саҕалыахха. Хантан төрүттээххиний, кылгастык төрөппүттэриҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээ. Мин Чурапчыттан төрүттээхпин. Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгиттэн. Оскуоланы Чурапчы орто оскуолатын бүтэрбитим. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт, балтылаахпын, бырааттаахпын, ийэлээхпин, аҕалаахпын уонна бэйэм икки оҕолоохпун, уоллаах кыыс. Ийэҥ таптал аатынан ааттааччы дуо? Ааттаан бөҕө буоллаа дии. Кыра эрдэхпиттэн мин ангелочек диэн ааттаахпын. Оҕо сылдьан ким буолуоххун баҕарар этигин? Биллэн турар, артыыска буолуохпун баҕарар этим. Эн баҕа санааҥ туолла дии саныыгын дуо? Баҕа санаам оруобуна туолбута. Студеннар сылларын саамай интэриэһинэй түгэннэриттэн кэпсээрэ. Уу, элбэх буоллаа дии студенныы сылдьан. Онтон хаамай өйдөөн хаалбытым диэн биирдэ дипломнай спектакльбытын көрдөрөн бараммыт бары курсунан туохха Красный площадька тиийэммит гитаранан ыллаабыппыт. Оонньообут оруолларгыттан ханнык оруол бэйэҕэ ордук чугаһый? Миэхэ ордук чугас Медеям чугас. Уонна буоллаҕына бу бүтэһик оонньообут оруолларбыттан Ромео Джульетта спектакльга Джульетта оруола үчүгэй, миэхэ чугас ордук. Оонньуоххун баҕарбыт оруолларгыттан оонньоммокко хаалбыт ханнык оруоллары ааттыаххын сөбүй? Онтон оннук диэн миэхэ баар этэ биир. Ханнык баҕар артыыска үөрэҕин бүтэрэрин хаҕана Джульеттаны оонньуон баҕарар этэ. Мин былаана үөрэхпин бүтэрбитим, кэлбитим театрга үлэлии, саас баран испитэ, бириэмэ баран испитэ, Джульетта буолла миэхэ бэриллибэккэ дьуута. Онтон эмискэччи ол оруолу биэрэннэр баҕа санаам туолбута. Театртан ураты тугунан дьарыктанаҕын? Театртан ураты оттон вышивкалыыбын, мына ас астыыбын. 20 сылынан бэйэҕин хайдах көрөҕүн? 20 сылынан бэйэбин бастакы уочарат артыыска быһыытынан элбэх оруолу оонньообут киһи быһыытынан көрөбүн. Онно иллээх, эйэлээх дьиэ кэргэн хаһаайката, эбээ игин буолан олорорбун көрөбүн. Артыыс үлэтэ режиссертан тутулуктаах. Онтон арай эн режиссер быһыытынан холонон көрөр буоллаххына, ханнык айымньыны туруоруон этэй уонна туох туһунан? Мин бу ханнык айымньыны бу айымньыны туруорабын диэн маннык этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран ийэ оҕоҕо тапталын туһунан спектакль туруоруом этэ. Ийэ бу оҕотун туһугар туохха баҕар, ханна баҕар тугун барытын биэрэрин туһунан спектакль туруоруом этэ холобура. Бу олоххо эйигин туох долгутар? Бу олоххо миигин сэрии буолуон олох баҕарбаппын, оҕолор ыалдьахтарын олох баҕарбаппын. Сэнник боппуруостар миигин наһаа долгуталлар. Астыыргын сөбүлүүгүн? Астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Саамай сөбүлүүр блюдо? Биллэн турар бэрэски буоллаа дии. Алаадьы игин дии курдук. Сахалыы-махалыы миин. Киинэҕэ уһуллар оруоллары оонньуур уонна театр сценатыгар оонньуур оруолларын туох уратылаахтарый? То мин санаабар киинэҕэ буоллаҕына биирдэ оонньоон кэбиһэҕин уонна буоллаа көрөөччүгэ оннук таххар. Онно дубльлыыллар игин гынан баран син биир оннук хайдах оонньообутун да оннук барар хөп. Онтон буоллаҕына театрга буоллаҕына театр сценатыгар көрөөччүттэн холобура тутулуктаах. Мин бүгүн холобура бу сыанаҕа таҕыстым уонна көрөөччү миигин хайдах маннык ылынарыттан ону үөрбүт буоллаҕына аныгыскыга өссө били маннык хайа маннык закрепи гынан кэбиһэҕин бэйэн искэр он аныгыска эмиэ маннык оонньуур эбиппин диэн туохтуугун уратылара диэн оннук диэн көрөбүн мин ити тугу театр уонна киинэ уратытын инник диэн көрөбүн Эн тус олоххор саамай тугу сыаналыыгын? Тус олохпор оҕолорбун сыаналыыбын, ийэлээх аҕабын, бииргэ төрөөбүттэрбин оннук сыаналыыбын. Бары доруобай буолуохтарын баҕарабын, үлэбин сыаналыыбын. Иккистээн төрүүрүҥ буоллар, хайдах олоҕу талыаҥ этэй? Иккистээн төрүүрүм буоллар, син биир маннык олоҕу талыам этэ. Син биир театрга үлэлиэм этэ. Син биир киһи таптыыр идэтинэн үлэлиир буоллаҕына, ол киһи дьоло дии саныыбын. Иэйии килэригэр эйиэхэ туох көмөлөһөр? Оо, араас буоллаа дии. Миэхэ холобура, мин наһаа үчүгэй музыканы иһиттэхпинэ миэхэ иэйии киирэр. Наһаа кырыһыабай кыыһы да уолу да көрдөхпүнэ миэхэ иэйии киириэн сөп. Эбэтэр наһаа үчүгэй аһы аһаатахпына иэйии киириэн сөп. Эбэтэр наһаа үчүгэй кинигини аахтахпына иэйии киириэн сөп. Араастаах. Творческий суолга саҥа үктэммит артыыстарга туох баҕа санааны этий? Бастатан туран сүрэхтээх буолууну, бэриниилээх буолууну уонна киһи маннык творческай идэни талбыт киһи бу идэтин таптыахтаах. Холобура театры таптыахтааххын. Театр таптаабат буоллаххына эн театрга үлэлии да оһорунума. Мин инник дии саныыбын. Бэриниилээх буолуохха наада. Баҕа санааҥ уонна инники былаан. Мин баҕа санаам биһиэхэ саҥа театр тутуллуон баҕарабын. Онно чоҕуна биһиэхэ наһаа үчүгэй хаҥа биһи кыракый көрөөччүлэрбитигэр спектакльлар туруохтар этэ. Элбэх көрөөччүнү баҕарабын, артыыстарга элбэх үчүгэй умнуллубат оруоллары баҕарабын, режиссердарга элбэх иэйиини баҕарабын уонна бииргэ төрөөбүттэрбэр, оҕолорбор, ийэлээх аҕабар, бииргэ үлэлиир коллегаларбар уонна республикабыт олохтоохторугар барыларыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Киһи доруобуйалаах буоллаҕына тугу барытын кыайар. Дьоллоох буолуҥ.